kecap Indofoodku mana? Nih, nggak pakai kecap Indofood, justru nggak bakalan mau makan deh. Kita juga nikmati rasa kecap asli, higienis dan bergizi. Kecapnya kecap Indofood, Hidangan lezat. kecapku kecap Indofood. Persembahan Indofood. Kecap Indofood, enak rek. Ya, gara-gara batuk regunya ambruk. Tenang Jo, kan ada Max Trail. Buat kamu cukup 1 sendok teh. Buat ibu 1 sendok makan. Begitu betul.